Işık kara günlerde, yıldızsız aysız tünlerde, yolda balmay sendele adası bala şürgünde. Bul gün köp gözümde suraymın sonda kaynı. Kamkorlar elde jok edin kaydedin kumanda ürküp ellerin kaldırıp meken yerlerin jayav jalpı jalangaş katın bala yerlerin aştıktan kırgın tapkanda sıpıra jomart kaydedi. Anadan bala ayrılıp kanatı sınıp kayrılıp hasret dolup cünüktü şürgün bir gezdi kaygırıp dolup jatkan kamkorlar elde jok edin kaydedin. Күгір ай шалғын көлдерін асқар тау биік жерлерін бәрін жауға алдырып асқар тау биік елдерін қазақ тұрғанда сыпыра жомарт қайдеді кедейдің сорын қайнатып майданға жасын айдатып тілі жоқ көз жоқ бас жоқ өлімге басын байлатып жіберерде жаным жанашыр жақын қайдедің. Енді бүгін кім жаман, данышпан емес кім надан, қамқор емес кім жауыз, жомарт емес кім сараң, көсем емес кім жалтақ, шешен емес жоқ адам. Бәрі білгіш бәрі ер жеткіздің Алла тағала. Кыш бәрі ер жеткізді.